Siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Aklis ning bansa para king pakalulu at pamagbayanihan. O Ginung Dios, pastul mi, pakiramdaman mu ing aklis ning balayan mu keti Pilipinas, kabang maglakad kami king libis ning karalumduman, lalapit kami keka ngeni, magpakumbaba at magpakalunus, balamu tupang melili a menabu ibat king bangin, magkapilit kakalawat king matbud a sanga, kukulyo, pasaw, pasaklolo. Iligtas mu kami, O Ginu, uling malulugud na kami. Kalupa ning midadalit king Salmo, panamdaman mi karing pusu ming sisisit magpitkil, king lalbug na kami kening malalam a burak, ala na kaming apitukluanan mang masyas, lulunud ning albug ning korupsyun at kasakiman, kalupa ning propeta Jeremias a mikutkut king talaga. Aminan mi, O Ginu, antimo ing panalangin nang Baruc, uling mikasala tamu laban king Ginu, e taya pemintuan, at e tamu mekiramdam king sinabi na ning Ginu, makalunus nang tutu ing kabilian mi, ding mapanako, pagmayabang da ing karelang akamkam a pibandian, pagparatut da la ring madakal at makabayu rang saken, ding alahas a milyun-milyung pesos a yalaga, at magpakabsit makiinuman king apunan a kayalaga ning pabanuang sweldu ning metung a talapagobra. At ikami mu naman, O Dios, king malati man o maragul ming pamagkulang, maging kasangkapan na kami ning pangalaganap ning karalumduman ning korupsyun, king pamanabut lagay karing fixer at karing pulis traffic, king pamananggap at pamipakalat king kalaraman at peking balita, king pamananggap donasyun ibat karing korap at mapanabusu, king pamanahimik mi busal ning keyalan hustisya, pauli na mu ning kuswelu king bie. Patawaran mu kami, O Ginu, uling pepaburen ming mag-ari ing dewakan king kekaming lipunan. Pakaluluan mu kami, O Dios, uli na ning alang kupas a lugud mu. Lulumud da kami, O Ginu, ding kalamidad, albug, ayun, silab, bagyu dapot maigit pa kareti, ring mismung sugat a gewa ring sarili ming gamat, ding skandalung pamanyingit king budget, a pamanako karing pakakalulu karing pondu para karing health care da, pamagaral da at ikasaplala ra ding proyektung e ustu, kulang-kulang a e makatud a sukad materyalis a pangagawa, a manako kekami king tune panyulung ding pamilyang politiku, political dynasties na balamu ila ring bayung panginuan at ikami ring kasamak da a papanatili king bansa king kalukan at manalig na king ayuda. Metung a bansang masaplala sana king buis, dapot mapipirait na king pangakolekta at e pamangamit matulid. Nung ing balayan kung magdala king lagyu ku, magpakumbaba ya, at manalangin at magdulap miras king arapan ku, at painggulut ya king kayang dewakan, aku mismu makiramdam ku ibat banua, at patawaran ku ing keyang kasalanan, at pakayapan ke ing keyang labuad. Sinabi mu kekami, O Ginu, ing mayap a sukat ming gawan, at nung nanu mung bukud ing panayan mu, ing mirapat-dapat kami king matulid at ustu, ing lugud kaming mitmung katapatan, at ing mibie-bie kaming mitmung kapakumbaban arapan mu. Mebigu kami, dapat e kami milalako kapanayan, uling sinabi ning apostol San Pablo, Iting kapanayan e makabigu kekatamu, uling ing Dios tigtugnan na karing pusu tamu ing keyang lugud king kapamilatan na ning Banal a Espiritung pigkalub na kekatamu. E mu kami lelangan para king karokan, nune para king kayapan, inatbus mu kami at piniblas king bayung pangatau kang Kristo. Ume na ka keni, o Banal a Espiritu, ibayu me ing lupa ning yatu, ibayu me ing pusu ning bansa mi. Pangisnawanan mu kami king tepangan at tetagan, lub ban talakad da kurak king kasakiman at pamanabusu ring kayupayan, at gisingan mu kekami ing sigasig lumingap, magmalasakit, magmasabal, sumuyu at lugud alang nanumang kondisyon. Bustan mung ing kaligtasan ding pekamayna at ali mu ring pekamayupaya ing maging tanda ning pangatau mi. Pagkaluban mu kaming tetagan mitalakad king metung a Pilipinas, mangat mu king katutuan, katuliran, at malasakit. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, sagipan mu kami. Banal a Espiritu, ibayu mu kami. Virgen de los Remedios, ipanibala mi ya ing bansa mi karing gamat mu. Amen. Kapanyausan pu karing kapatad tamung miordinan diakono, Seminarista Harold C. de Guzman, ibat king Our Lady of Fatima Parish, Hensonville, Angeles City. Seminarista Alan Paul L. Mariano, ibat king Most Holy Name of Jesus Parish, San Roque, Vitas, Arayat. Seminarista Kevin Adriano Simbulan, ibat king Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, Mabalacat City. Seminarista John Paul T. Toting, ibat king San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe. King daratang a December 3, 2025, ing karelang ordinasyun anting diakono karin king Mother of Good Counsel Seminary. Nung atin kayung balung kasangkanan ban e mituluy iti, ipayabut king kekatamung opisina o king kura paroko. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Atyu tana king 33 Domingo ning karaniwan a panaun, ditak namu pu mayari ne ing kekatamung liturgical calendar kaniting banua. At makanyan mu naman, abayan yu ku pung pasalamat king Apung Ginu, king bieng pigkalub na kanaku. Sana iting bie, nanu kaya? Sana iting bie, makaibie ya naman bie king kalupa kung tau. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ngeni, sisian tala ding agawa tang kasalanan, at anyumaran tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamamamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, o Ginu mi, pagkalub mu sana king parati kaming matulang manatiling tapat keka, uling ing ganap ampon alang likat a kanwanan, bukud mung malyaring mayakit king pamanyuyu mi keka, ikang panibatan ning sablang kayapan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing aldo ita daratang ne, mikakalu ku anting lungo, potang ding palalu at ding mapanyapat marok, maging pipaniplan la wari. Ing aldo a daratang tampusan na la ngan, ala yang itagan karela, ni ing yamut, ni ring sanga ra, ngana ning Ginung mayupayang tutu. Dapot ikayung atin takut king lagyu ku, ing aldo ning katuliran, sunlag ya kambe ra ding yata nang magdalang kapaldanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Daratang ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. Midalit kang kapurian king Ginu, bagayan mu king alpa, bagayan mu king malambing a tigtigan, kambe ring trumpeta at tambuli. Kulyo king tula da ring arapan ning Ginung Ari. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. Bustan yung ding dayat malat, dabumbung ya, pati na ing sabla-sablang atyu kaya, at ing labuad kambe ring sablang manuknangan kaya. Bustan yung ding ilug makpak lang masikan, at kablas la king tula da ring bunduk-bundukan. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. King arapan ning Ginu, king panyatang na, daratang ya ban king labuad miral ya. Panibala ne ing labuad king alang pamangabiran, at ukuman na la ring bansa kambe ning katapatan na. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ne ing yatu. Daratang ya ing Ginu, ban sakupan ne ing yatu, kambe ning katuliran, sakupan ning yatu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo king kapulungan karing Tesalonica. Ikayu, balu yu king sukat yu pin tularan ing depatan mi. E kami migtamad kanitang kayabe yu kami, ni e mi tinggap alang kabayaran ing sustentong tinggap mi kenu pa man. Bagkus, megobra kami at migpakasakit king aldo at bengi. E ke pepatugut magobra, ba kaming maging pabayat king kenu pa man kekayu. Depatan mi iti uli ning ala keng katuliran manyawad sustento, nune depatan mi ba keng maging pialimbawanan yu. Kanitang kayabe yu ku ken, dirinan da kayung metung a tuntunan. Ninuman e bisang magobra, e ya sukat pakanan. Sasabian mi iti pauli ning abalitan ming atin kanung mapilan mu king busal yu ing pakatungangu mu pati tingapun. Alang daraptan nanumang obra, nune mu ing makialam king kalakal ning aliwa. King lagyu nang Ginung Jesucristo, yutus mi kareng taung anti kareti, at iyaus mi ing kapanandaman da. Sukat kayung mibibie mitmung kayusan, at magobra kayu, at manintunan para king sarili yung kabiayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad kayu at matna, ampat ing pangakabus yu milalapit na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karela ing sintingan ning templo, ing sintingan a babie da ring marmol at ding pagkalub a inayin da ring tau. Inya sinabi nang Jesus, karing akakit yung den, datang ing panaun, metung man, alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangalasak ngan king gabun. Ngarang mengutang kang Jesus, Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad na niti? Mekibat na, Mingat kayu, at e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman, uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabing, Aku i Cristo, at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makabalita kayung gera at rebolusyun. Kailangan king mapalyari la pa mu reti, dapot e mangabaldugan king ing kawakasan dinatang ne. At ngana pa karela, lusuban ne ning metung a bansa ing kalupa nang bansa, at lumaban ya ing metung a kayarian king kalupa nang kayarian. Mikamasikan a ayun, danup at salut karing meyaliwang lugal, at atin lunto makapangilabut a bage, at mangaragul a tanda manibat banua. Dapot malyari iting sabla, pandakpan da kayu at ligaligan. Idala ra kayu karing sinagoga ban litisan at pasukul. King uli ku, yarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ya ing maging masanting yung pamakitagun ban munye patutu tungkul kanaku. Ipanatag yu ing lub yu. E kayu paibalisa isip nung makananu yung ipagdepensa ing kekayung sarili. Uling aku, dinan da kayung kabiasnan at amanu e na yung labanan o tutulan ning ninuman karing kekayung kasalang. Agyang ding pengari yu, kapatad, kamag-anak at kakaluguran, ipanganyaya ra kayu, ipapate ra la ding mapilan kekayu, dapot metung man king buak yu alang mabating. Magpakatatag kayu, uling king kekayung kapibabatan, karin yu kamtan ing kaligtasan. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Good morning. I-greet yu pu ring kasiping yu. Mayap a abak. Mayap a abak pu. Malapit ne pung mapupus ing kekatamung liturgical calendar. Nya pin nung pekapakiramdaman yu la pu ring pamamasa tamu, karing mapilan aldo, angga na pu karing tutuki, tungkul la ngan pu king kawakasan, end. Ne pu? Kawakasan. Ne? Uling mayari ne pu ing kekatamung liturgical calendar kanyan. Metung pu, atin kanung metung a mestra, dininan na lang exam ding kayang estudyante, ne? Deni pung estudyante na, architecture la, ne? Architect, maging lang architect. At kayari na kanu ing pabanuang tuturu na la, o testingan na la nung atin lang abalu kaya, ne? Mag-exam la. Dininan na la kanung stick dening estudyante na. Stick, marakal a stick, ne? Kaybat pinitnan na lang tsa titlu katau bawat grupu, ne? At ing exam na, gawa la kanung design dening estudyante nang architect, design tete, ne? Gawa lang design tete, kaybat gawan deng actual, ne? Iting tete. Sabi na nining teacher, o, ing pekamatibeng tete, ing manikwang, pilan pu ing akwa na? 75. Ali, 100, ne? Yang manikwang 100 keng exam, ne? So, gawa kayung design, kaybat i-build ye gamit dening stick. Okay? So, dinatang kanu ing oras, testingan na la nining mestra nung tutu lang matibe rening gewa dang tete. Ne, medyo madagul lang bagya. Example la kareng teteng pwedeng gamitan o i-construct, ne? Pwede lang gawan kanung example karetang mangurakot, ne? Ampo pang magawang substandard construction, ne pu? Makananu na la kanung tinesting nung matibe la dening gewa na, gewa da reting kayang estudyante? Inangus ne kanu, ne? Itang estudyante nang pekamabayat, Kaybat, nanung gewa na itang estudyanteng pekamabayat? Megpasimbayat ya ketang karetang atin pung mesira, karetang gewa da retang anak. Nanu pu? Atin pung mesira, atin melasak. Ikayu pu ata itang teacher e. Atin mu namang e mesira. Dimdam tamu pu king ebanghelyu, pengamanuan na la ning Apung Ginu reting kayang disipulo. Bayu kanu datang ing kawakasan ning panaun, bayu kanu datang ing pamagari ning Dios, mika sinyalis, mika gera, mika salut, mika pate king balang metung, maging magulu ing sabla, ne? Ating sinyalis king pamagari ning Dios, king kawakasan ning panaun. Dapot, atin yang pekapanabilin ning Ginu. Nanung pekapanabilin na karing disipulo na? E ko pu mekiramdam. E kayu pailigalig. Nanu pa? E kayu tatakut. Mibata kayu. Uling karin yu kamtan ing kaligtasan. E kayu tatakut. Uling akung bala kekayu, ngana ning Ginu. Sagut ku kayu, ana. Ne? Dinan da kayu ketang grasyang kailangan yu. Dinan da kayung kabiasnan. Dinan da kayung tetagan. Magtiwala kayu kanaku, siguradu, yakung bala kekayu. I got your backs, ngana. Atin pung metung pulitiku, ing slogan na, ngana, "Sagut ku kayu." Ninu pu ita? Yang 2022 election, "Sagut ku kayu," ngana. Ninu pu? Panumbukan na kayu, isung e ya pu kilala ini. Ninu pu? Manny Pacquiao. E? "Sagut ku kayu," ngana. Well, siyempre, menibatan ya pu ini king metung a pulitiku. Neng kai reng pulitiku, mapilan karela, kilala tala. Kilala yu la pu. Pero dakal karela, e tala man kilala. Ing kutang, magtiwala ka king taung e mu kilala? Of course not. Meusu la ngeni retang bigla na mung mamaus kareng bale. Me-aksidente ya pu ing asawa yu, mangailangan ya pung 50,000, atsu pu keng ospital. O ika naman, minalay ka keng kwartu mu, kinangwa kang 100,000. Tsaka me binye. E mu naman kilala ninu ita. Ah, mebudul na ka. E tamu pagtiwala ing sarili tamu kareng taung e tamu kakilala. Lalu na retang mangaku kekatamu. We cannot trust them. Paganakan ning Apung Ginu, "Kilala yu ku," ngana ning Ginu. Kilala ye pu ing Apung Ginu? Pagtiwala yu pu ing bie yu kaya. Uling nung Apung Ginu yang pagtiwalan tamu, surely, e tamu mabudul. Ne pu? At e na ka ta paglokwan. Paganakan ning Apung Ginu, nung magtiwala kayu kanaku, sagut ku kayu. Yakung bala kekayu. Agyang datang ing kaligaligan, Maging mapayapa ing bie yu, uling akung bala kekayu. E kayu tatakut, e kayu pailigalig, yakung bala kekayu, ngana ning Ginu. If you will trust me, nung magtiwala kayu kanaku, at pagkatiwala yu ing bie yu kanaku. Ustu na pu itang mengabudul tamu, ne? Ustu na. Sana aisip tang masalese nung ninu reng dapat tamung pagtiwalan, lalu na ing Apung Ginu. Uling kaya manibatan ing tutung kapayapan kapilubluban, lalu na king oras ning kaligaligan, king oras ning kasakitan. Nung bulus tamu at pagkatiwala tamu ing bie tamu kaya. Panabilin na ning Ginu, e kayu tatakut. Yakung bala kekayu. Basta't pakiramdaman yu't tukyan ing kaburian ku, akung maningat kekayu. Anyawaran tamu pu king Apung Ginu, ing dinan na katamu sanang sikanan, paneng magtiwala kaya. Pane magtiwala kareng amanu nang tututu. Kareng amanu nang magkalub sikanan. Kareng amanu nang magkalub tetagan. At king amanu nang mamie kapayapan. O, last na mu pu. Makananu yu pu kanung abalu matibe ya ing metung a bale? Nanu pung gawan yu? Nanu pu? Nung matibe ing pundasyun na. Makananu yu pung abalu nung matibe ing pisamban tamu? Nanu pu? Potang minayun. O, ita pu ing test, tale? Nung matibe ing metung a struktura, potang minayun. Ing metung a matibe bale, agyang mayun, e ya malasak, e ya mitomba. Metung a matibe bale, agyang datang ing masikan a angin, e ya sulapo ing kayang bubung. Mayakit mu o ma-test ing tibe na ning kekatamung kasalpantayanan kareng mialiwang bage pwede tang danasan king bie. At mekad atin ya naman paralan ing Ginu. Ban kanita, testingan na ing pamagtiwala tamu ampon kasalpantayanan kaya. Nyapin, tibayan tamu ing kekatamung pamagtiwala kaya. Ban kanita, agyang nanu man ing datang, e tamu mituag, e tamu mitomba, e malasak ing kekatamung pamibie-bie, lalu na ing bie kasalpantayanan tamu. Pangadi tamu pu ing balang metung, lawen yu pu reng kasiping yu. Ayaninag yu pu karela ing matibe kasalpantayanan? Akakit yu pu karela? Nung e yu pu makayang akakit, lawen taya pu ing Ginu. Pialimbawanan king matibe kasalpantayanan at pamagtiwala king Dios. Kaya tamu kuma sikanan. At nung e yu pu ayaninag kareng kasiping yu ing bie kasalpantayanan, tairan yu pu. Ne? O, mipapanaid tamu. Ban kanita, sabe-sabe tamung magpatibe king kekatang pamagtiwala at kasalpantayanan king Dios. Amen. Pasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Taimtim tamung manalangin king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ngening iya, buri na lang mikabus ding sablang tau, at miyaslagan king sala ning katutuan. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibat karing gera, pilatan da ring bansa at king anggang sigalutan, ibat king kabilugan a yatung labanan sandatang nuklear, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibat karing kalamidad a makamate karing tau, ibat karing ayun, albug, lahar, at salut, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibat king danup at malnutrition, king keyalan dang pansin ding ating labis-labis, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibat king pamananggi ning marap karing panganib ning kasalpantayanan, pauli ning takut ming maligalig, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ibat king keyalan kapanintunan, keyalan palad at hustisya, at e matampang pamikapagkasundu, ipaglualu mu kami, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Dios, pagkanlungan ampong sikanan mi, tingiran mu sana ing panalangin ning banal mung kapulungan, ika ing panibatan ning kabud upaya nang lugud keka, ing aduan mi sanang mitmung kalausan a lub, ipagkalub mu sana kekami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, pagkalam mu sana, king iting ain a yayampang mi king mal mung arapan, apakyabutan na sana para kekami ing grasya ning katapatan, at ipanabang ing alang angga mung kanuanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau, king pamailasan na, inos na ing kasalanan mi, king pangasubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie, at king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kami ring sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ra ding nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya, aleluya. Amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, king pamananggap mi karing kalam ning banal a sakramentu mu, mapakumbaba ming aduan keka, king ing penabilin nang gampanan mi ning Anak mu, king kapigaganakan kaya, makasulung sana king lugud mi keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli, atin tamu pung second collection para pu keng National Bible Collection. Mission, ne? Opo. Dakal pung salamat. Kapabaluan mu rin pu, mag-umpisa pu bukas, November 17, Lunes, anggang November 21, Biyernes, pagmasusyan taya pu ing kinaryo para king solemnidad ning Ginung Jesucristo, Ari ning Meto Sikluban, o ing Christ the King. Ing oras na ning misa keng November 17, Lunes, alas 6 ne pu ning abak, kabang ding misa manibat November 18 anggang November 21, tukian la pu reng regular a oras ning misa. Keng daratang a November 22 at 23, pagmasusyan taya pu ing solemnidad ning Ginung Jesucristo, Ari ning Meto Sikluban. Ding oras da ring misa tamu keni pisamban ampon bisitas, apin ding regular a oras ning misa balang Sabado at Domingo. Kabang ing kekatamu pung misa mayor keng tutuking Domingo, maganap ya pu keng misang 5:30 PM, at gampanan mu naman ing prosesyon ning Santisimo Sacramento. Agkatan la ngan pu ring sabla ban makiagum kareting kapagmasusyan tamu keti king parokya. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu at ingatan ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak mu naman pu.